ใจบริสุทธิ์คือใจพระธรรม ใจคือใจพระสงฆ์ พระพุทธนั้นช่วยนำ พระธรรมนั้นช่วยแต่ง พระสงฆ์นั้นช่วยแจ้ง ต่อเราจะได้ทำความดี จากนั้นเราจึงจะได้ไหว้พระกรรมฐาน การทำแบบปฏิบัติธรรมปฏิบัติกันด้วย เราจึงจะได้ไหว้พระ ที่จะไปไหว้พระขึ้นไปนะครับ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca ni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca ni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ปิดหน้าต่างยัง Namo tassa bhagavato ฝั่งเราอะ ปิดหน้าต่างก่อน arahato sammāsambuddhassa. เอาแบตเอาอะไรลงมาแล้วปิดหน้าต่างก่อน Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ปิดหน้าต่างแล้วเนาะ Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ครับ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. อะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ เอาไปถ่ายไหนกล้องอ่ะ นกันเหรอวะ Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. มีอะไร Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī มีอะไร ทำงานอยู่ sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī สองหัวเหรอ สองหัว ไปหัวหัว samādiyāmi. หัวหัวห้องห้อง ทำงานอยู่ อยู่วัดหนองก๋าย มีอะไร วัดหนองก๋าย มาหาดิ ทิติรู้จักอ่ะ ไอ้น่ะ ทำงานอ่ะ Sādhu, sādhu, sādhu. จากนั้นพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้เจริญพุทธมนต์ จะได้ กล้องไหนอ้วนไม่ชัดอ่ะ คุณแม่พิสมัย เอา ลองเอาสายเส้นยาวมา เดี๋ยวเราลองมาเสียบดูก่อนว่ามันเข้าปะ ตอนนะครับ แล้วก็อาจารย์ป้องเทียนสนงนะครับ ได้ครับ จุดเทียนบาตรน้ำพุทธมนต์ ไปยกบาตรน้ำพุทธมนต์ถวายหลวงพ่อพระครูประธานสงฆ์นะครับ เริ่ม หลวงพ่อครูบา ท่านเมืองทา อยู่ดีสถาน และอำเภอสุรินทร์ หลวงพ่อรถกระสุนมหาเถระ เป็นเคารพนับถือ วัดเมืองทา อันเดิมทีตั้งเก๊าที่สุดในเชียงใหม่ สร้างท้าวเวสสุวรรณก่อนเปิ้นเลย มีบารมีเป็นเจ้าท้าวเวส ปู่ท้าวเวสเนี่ย วัดเมืองทานี่แรงนะครับ สาธุ เดี๋ยวเราให้พระสงฆ์ทั้งนั้นจึงจะได้เจริญพุทธมนต์นะครับ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāme vatthumahaphosite, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavārarakkhaṇo taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito Suciṇṇaro koṇḍañño janapabhūto aṅgāro purisāsabho sumano subharo dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo รู้ได้ไงว่าดี Asamo loke tisso ca vadataṃ varo, phusso ca varado buddho vipassī ca ได้ ได้ pāmokkhe sabbahito satthā vessabhū ca paccaññāyo kakussandho satthavāho koṇāgamano dhanaṇjayo kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasalakkhaṇā buddhā uttamā lokapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā hontu sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappāni satasahassāni duggatiṃ so na kappati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Sevanā sabbaratā paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati Saṅghānamanti adukkhaṃ vedanaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitaṃ sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Arahato vā surato vā manussato vā amanussako vā aggito vā udakato vā pisācato vā kaṅkūḷato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthimahisayakkharakkhasābhilennānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Pattidānato atthāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhavigā pavassantidassiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti me buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇampaṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogānupadubbhikkhasambhūtaṃ tividhamayaṃ khippamantaṃ ākāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha ก๋วยเตี๋ยวกินได้เหรอ ตอนนี้มีป่ะ ไม่มี ขอบคุณครับ แป๊บนึงนะ ยังไม่ได้ใช้หนี้เลย ใช้หนี้ก่อนดีกว่า ลืมแล้วเหรอ วันนั้นลืมเท่าไหร่วะ ยืม 120 ป่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็ให้อีกแป๊บนึง ภาพไม่ออก อ่านไว้ โอ้โห เดี๋ยวให้ Santike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā samādhinā sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Appamāṇo buddho vā appamāṇo dhammo vā appamāṇo Appamāṇo bhunto, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī ทำไมพัดลมเหม็นปลาหมึกจัง ทำไมพัดลมเหม็นปลาหมึก Paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo bhagavato namo sammāsambuddhānaṃ. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantaṃ vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena เป็นที่นี่เปล่าวะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนก่อน ภาพไม่ออก แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งขึ้นไป แป๊บนึง Jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya. มาละ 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 โอเคนะ ไม่ต้องทำอะไรนะ รัดเชือกตรงนั้นแน่นๆ แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว อย่าไปโดนตรงนั้นเยอะ เอานี่ นี่ นี่ Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle อันนี้ไปรัดระหว่างตรงเหล็กนะ Evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Ñātohaṃ dakkhiṇe ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca mānaṃ jīvitā. loke. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā. Sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena วันที่ 4 hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye วันนี้ไม่ได้เลี้ยงพระไง เพราะว่าตอนเย็น kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. วันที่ 10 จ้ะ งานเริ่มกี่โมงนะ วันที่ 10 งานเริ่มกี่โมงนะ Saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi niddhito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yannimmitaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Naḷāgayattabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, tadettasānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayattabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayattabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā Nassantu sabba-antarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṇṭhito hotu, sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā tumhe anurakkhantu. Indajātā devajātā brahmajātā brahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhidharaṇajātā sabbalokadhimānajātā sabbalokadhipatiñāṇajātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, bhayātītā hotu hotu svāhāya. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāyikā santo sappurisā loke devadhammātivuttare. Santi pakkhā apatanā, santi pādā apatanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā guṇavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānābalasaṃyuttā nānāvarasaṃyuttā, vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare. Vācāhitā ca paccattaye catupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho, buddhānubhāvena dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito. Jayapañjara pavana sattā niṭṭhitā. Atiunnasa vijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Niṭṭhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Saccaṃ devamānu manussānaṃ kaṭukaṃ ถุยๆ แทนบ้าง Yāvannaceva sabbabhayāpi vinassantu, ekadā vinijjhātupañca cakkappāṇinaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitānaṃ rakkhantu te, jīvitānaṃ rakkhantu ca, āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ, jīvitadānānubhāvena hotu devo putikkatā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ, sarīraṃ sukhaṃ labhete, bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ samparāyanaṃ, puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati, dīghā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkacca sīlavantesu tādisu dānaṃ dānaṃ jīvitadānaṃ mahapphalaṃ, evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadaṃ, passaddhante bhante puññakante abhipuññassa vijayo nibbhito. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ jinaratanānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Rogabhayā verā sokā sattu cupaddavā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Atthi yo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattiṃ ābhāti candimā sannaddho. Atthi yo tapati tahiṃ tapati brāhmaṇo ātappamāhu rattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyena paramaṃ lābhaṃ santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vijjā paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. สาธุ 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 อาจารย์ป้อมไปรับมือก่อนนะครับ อาจารย์ป้อมจะได้เตรียมของสมุดสมปอยอาจารย์สุภาพก็ตามในการเดินทางตามธรรมเนียมบ้านเราที่ไปนะครับเด้อ Namāmi gandhamandoṃ pubbabhāgantaṃ sumaṅgalaṃ vadanaṃ sabbaṃ dosaṃ khamatha me bhante. Sādhu sādhu. Okāsa bhante สัมปัญญา เครื่องมวลทานสหบริวารหลายหลากพร้อมทรงผ้านา นายามเมื่อศรัทธาปุคคละทั้งหลายมาบุญสีวันนั้นสุขเปรมพร้อมโดยครอบครัวตลอดจนเถิงคณะศรัทธาคารวะองค์พันธาวัดหนองกายเราจุ่มผู้ห่างพากันมาขัดตกแต่งเป็นเครื่อง กิริยาตลอดธรรมดา โดยกายาวาจาเล่า มโนจิตบ่ถูกจริตผิดผล ล้วนล้ำได้ขึ้นตี้ต่ำนำตี้สูง คงเป็นโตสกรรม พวกข้าก็กลัว ที่จากบ่นำกรรมอันสามสิ่ง คือบุญบาป พระเกียรติยิ่งหล่อน บ่บังเกิดขึ้นในใจ อัปปะการะเจตนาไปหื้อตานแล้ว บ่มีใจผ่องแผ้วใสสี ยังมีห่วงปอง บ่มีปีตึกสีตื่นตอง ยังเครื่องของต้านผู้ข้าก็กลัว จักเป็นโตสกรรม จึงได้ปากันตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังคันธวัตถุปุพพา ราชมาลาและดวงดอก ทั้งข้าวตอกดอกไม้เพลิงและเทียนไฟนั้น สุคันโธทกะ อัมพิโรทกะ ใส่จื่นจ้อยมาน้อมขอสมา ขอเครื่องวิเศษสนทานเจ้าจง ผายโผดลาเสียยังโตษ โผดเป็นอโหสิกรรม อย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันแก่นกล้า อันจะนำหนทางสู่เมืองฟ้ายอดเนรปานแก่ศรัทธา ผู้ข้าทั้งหลายนั้นจงจักมีเต็มแท้ดีหลี กายะตวเล วจีตวเล มโนตวเล santi ca pāmetha na vā asanti ca pāmetha na vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ anāgatadosaṃ khamantu no. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ saraṇaṃ mahantiṃ vijayo sambodhiṃ āgacchin maraṇapaññāno yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ taṃ paṇamāmi dhammaṃ taṃ paṇamāmi saṅghaṃ taṃ paṇamāmi bodhirukkhamūlaṃ taṃ paṇamāmi mahācetiyaṃ. Sādhu sādhu okāsa ข้าแด่พระศรีไตรรัตน ผัดแผ้วพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ อันคลี่บานงามประเทืองเรืองเรื่อ เพื่อเป็นตี้เปิ้งแก่สามณะศรัทธาและโมรศรัทธา ผู้ข้าทั้งหลาย อันว่าพระรัตนแก้วเจ้างามเลิศเล้าเลิงเล้างามกว่าแก้วแห่งเจ้ามหาจักกวัตติราชา เต็มว่าแก้วแก่คนแสนหา ก็ยังว่าเต้าแก้วแปงก้าสามดวง แม่นว่าแก้ว ทั้งหลายทั้งปวง เอามาแป๋งแหว่งควงกอดหาง ก็ยังฮู้แตกม้างจันแห่งใน เนรกันติใสมงมาก ก็บ่สู้สละอาดเต้าใดนา เต็มเป็นแก้วประภา จงจื้นล้ำลุกตื่นมากิน ก็ยังก็เต้ารสศีลธรรมพระเจ้า เต็มวิทูลแก้วเขางามวิโรจน์ แก้วก็โกศสีแดง ผิวใสแสงแสนซอก พลอยเพชรก็รุ่งเรืองวัน รัศมีเปล่งเป็นควันงามวิลาส ส่องโอภาสมองมุมเมือง ก็ยังบ่หนาวเด้อ จักแก้วสามสิ่งไตรรัตน์ยิ่งดวงบาน ควรกอบเอาแก้ว รัตนะตังสามประการยิ่งยอด ไว้เป๋นประโยชน์ส่องนำตางวันใน กาละวันนี้ก็หากเป๋นวันดีตี้ 6 ตี้ 5 มิถุนายน ปี๋พุทธศักราชจาวันได้ 2568 พรรษา มาไหว้ศรัทธาผู้ข้าตังหลายก็ปากั๋นได้หมายมีมูลปฐมศรัทธา ตังภายนอกหากหมายมีคุณโยมศรีวนัสสุเปรม ตลอดจ๋นเถิงครอบครัวญาติกาวงศาและศรัทธาผู้ข้าจุผู้ตี้ปากั๋นนั่งอยู่สโมสร ก็ปากั๋นได้ตกแต่งแป๋งยังเครื่องกิริยาตานอันเป๋นเครื่องอลังก๋าน หลายเยื่องมีตังเครื่องสืบโหราจตา ไม้กำใหญ่กำน้อยจอดน้อย และตุ้งใจ๋ควันแกว่งไกวไปมานับว่าได้ร้อยแปดประก๋าน เปื้อจักมาฉลองทำบุญวันเกิดแห่งคุณศรีวนัสสุเปรม จึงได้ปากั๋นนิมันตนาพระสังฆเจ้ามาจ๋ำเริญสูตรพระพุทธมนต์ สืบโหราจตา หื้อเป๋นมังคละวุฒิจ๋ำเริญไปไปนา จึงขอพระแก้วเจ้าตังสามประก๋านจุ่งมีเมตตาไหว้นาปัตติกาหาฮับเอาไว้แล้วปือแล้ว แก้กรรมกรรมหาทานแห่งโยมศรัทธาเก้าเจ้าภาพตลอดจนศรัทธาผู้ข้านับแต่กาลวันนี้ไปไปนา คุณโยมศรีวนัสสุเปรมจุ่งได้อยู่สุขะวันจันทร์ดีมีสลี ตี้ข้าอายุมั่นยืนยาวได้ 120 ขวบเข้าพรรษา กำจัววราพุทธศาสนา กำจัววัดหนองก๋ายสืบไปไปนา ภัยยโรคาอันตรายอุบัติจุ่งตวนหายสูญ หมู่มารมวลอย่ามาใกล้ ผีฮ้ายคนฮ้ายจะได้กำก๋ายละวี ผีดีคนดีจุ่งกำจูอุดหนุนจ้วยหื้อสำเร็จโดยจุประก๋าน ดูตั้งกิน ดูตั้งตาน แม่นว่ากุศลกิจก๋านอันใดก็สำเร็จลุล่วง มีแต่กำไรจะได้ขาด ก็ได้ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปอยู่ตลอด ด้วยผลกำไรมั่งคั่งร่ำรวย โดยสัมปัตติเข้าของเงินคำบริวารมวลถ้วนหน้า แม่นว่าตกใส่ข้าปูน เออ ข้าปูนน้อมหน้า ตกใส่ข้าหื้อข้ายอมมือแป๊ ผีปายบอนแป๊ คนปายลุ่มมาอยู่ตุ้มเนื้อเย็นใจ อึดสิ่งใดก็จักสมใจใฝ่อ้าง อย่าได้หลงคองค้างเป็นดังน้ำกินข้างจางไปมวมมอน นั้นจงจักมีเพียงแต่ ลีอิตัง โอกันธรรมทุกขุ อาราจตนังตาย ยะวัตถุตานัง พุทธปูจา มหาเตจา ธัมมปูจา มหาปัญญา สังฆปูจา มหาลาภาปูจา นะเห ปูจายะโต นิจจัง วัฏฏานิพพานัง สุขัง วัฏฏานิพพานัง สารัง วัฏฏานิพพานัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง เนี่ยตรงละ ตรงละ จากนั้นธรรมโมกขจบกล่าวคำถวาย ปฏิญาณแด่พระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหมดนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante kapilavatthāni ก็ไปรอพระ 5 โมงเย็น saparivārāni bhikkhusaṅghassa ไปรอพระ 5 โมงเย็น oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni kapilavatthāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ sukhāya. สายไฟอะไรเหรอครับ คนที่ขี่รถพ่วงอะ เนี่ย นี่ โอ้โห เนี่ย ผมต้องบอกคนที่วัด ขอ คนที่หิ้วขยะมา เพราะว่าผมไม่ได้อยู่วัดนี้ กับปิยภัณฑ์ คนที่หิ้วขยะ มา พร้อมกับของ อ๋อ นั่นน่ะ อันเป็นบริวาร เออ น่ะ ไอ้อ้วนๆ นั่นน่ะ ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับกับปิยภัณฑ์ พร้อมกับของอันเป็นบริวารทานทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ จากนั้นจะได้เข้าถวายจตุปัจจัยไทยทานกับปิยภัณฑ์แก่พระเจ้าพระสงฆ์ อันดับแรกเราให้คุณพ่อประมวลมาเป็นสุภาพบุรุษเข้าถวายพระพุทธเป็นหนึ่ง ตามด้วยคุณลุงศิวรักษ์ สุขเจริญนะครับ ไปถวายหลวงพ่อประธานสงฆ์ ท่านพระครู พระมงคลยากร พร้อมเจ้าคณะอำเภอแม่ริม วัดเจดีย์สถานหลวงพ่อ และก็ให้เกียรติพระเจ้าพระสงฆ์ด้วยกันด้วย ในที่ถวายด้วยนะครับ พอประมาณนี้ทุกองค์เลยนะครับ พระเอกถวายสังฆทานพระเจ้าพระสงฆ์นะครับ แม่ ว่ามาทำบุญวันเกิดวันนี้ เป็นถือว่าเป็นศิษยานุศิษย์ของพระครูประสิทธิ์ธรรมโชติ พระครูเป็นหนึ่งจากสมณะสิทธิเป็นจัดประกอบพิธีกรรมสืบโบราณชะตา ในนิมนต์ครูบามหาเถระ ที่เป็นลูกศิษย์ เป็นพระฤาษีที่เป็นประมวลสมเด็จพระนเรศวร ในหลวงพ่อพระครูศรีด้วย ในความจริงครอบครัวทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ ที่เราจะได้มาครอบครัวทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ ขอบคุณที่เป็นทางดี ด้วยการประกอบด้วยน้ำของพระเจ้า หรือว่า หลักที่ตรงนี้เป็นเรื่องของเรื่องเรื่องการนะครับ 160 คนที่รับจำเป็น ในสงฆ์นั้นจะได้กล่าวอนุโมทนาคาถา พี่กินข้าว เดี๋ยวหมด มาดีมีโรงทานด้วย ต่อไปตั้งใจรับทานเปิดน้ำแผ่ทานกันนี้ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Vaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ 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 ก่อนเราจะกรวดน้ำแผ่เมตตากันพื้นเมือง วันนี้เราได้ให้ทาน เป็นทานามัย บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน เราได้รักษาศีล เป็นศีลมัย บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล เรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้หลับตาภาวนาสักนิดน้อย อากาศก็ร้อน เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมในสมัยนี้ ฟ้าบก คนร้อนมาบก หนาวหนาวห้อง เพราะถือว่าเป็นฤดูของมัน เราได้หลับตาภาวนาระลึกซึ่งคุณงามความดีที่เราได้ก่อในวันนี้ทั้งหมด ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ เพื่อร่วมกันทำวัตรไหว้สาที่เป็นเหตุอัศจรรย์ ถือว่าเป็นบุญกุศลที่เราได้ร่วมกันสร้างในชาตินี้ ย่อมจะปรากฏสืบไปให้เป็นสาธารณประโยชน์ มันจะเป็นความสุขในใจของเรา ตลอดไปในชีวิตของพวกเรา เรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้รับความพรจากเรียบร้อยแล้ว ภาวนาให้รู้ว่าใจคนศีลน้ำ ใจทำโอ้โหแต่รู้อะไรที่บอกว่า กรวดน้ำแผ่เมตตาในบ้านเรา เราเชียงใหม่ที่นี่เราเป็นที่ไทยนะครับ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanā nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi kataṃ puññaṃ no anumodantu, suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā. Sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbānīnaṃ samijjhantu vo. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dīpaduttamo buddhābhilāmakamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro so anuttamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto varaneyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khama bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ te. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme sīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ me supatiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devā brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesā arahantathātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhamma sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sānumoditabbaṃ sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu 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 นมัสการขอบคุณพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งมวลนะครับเลิก ที่ได้มาเจริญพุทธมนต์สืบราชถา จะได้กราบฟังบูชาพระรัตนตรัยและพระพร้อมกันนะครับเลิก Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. จำไม่หยุด ไม่หยุด ไม่หยุด ว่ามหาเถระจะได้กราบเรียนนำพระพุทธมนต์ก่อนนะครับ ในกราบหลวงพ่อ หลวงพ่อโก หลวงพ่อจักรกร จะดำเนินไปถึงวัตถุดิบสถาน หลวงพ่อ หลวงพ่อโก นำพระพุทธมนต์ ไปสาธุมนต์ในวัดเด้อ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ dhamme yo jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipabhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. สาธุ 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 วันเป็นที่เรียบร้อย พิธีการสืบโบราณคาถา ศรัทธาเฮา นี้ถือว่าเป็นวันมังคละ และจะมาอาจารย์ขอบคุณพระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปที่ได้โปรดเมตตา มาเป็นการประกอบพิธีกรรมจำเริญพุทธมนต์สืบโบราณคาถา ในการทำบุญคล้ายวันเกิดพระองค์ศรีวัฒนสุเปรม โยมอุปัฏฐากอุปถัมภ์วัดหนองก๋าย เป็นนัก นมัสการขอบคุณพระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปนะครับ ตลอดศรัทธาเราทุกผู้ทุกคนนะครับ และจากนั้นเราจะได้พักอิริยาบถอิริยากายกันสักครู่ ศรัทธาเฮาก็พักผ่อนกันในวัดหนองก๋ายเด้อ เพราะว่าเวลา เจ้า เวลา 18 นาฬิกา 30 นาที ในเวลา 17 นาฬิกานั้นจะได้มีการเททองหล่อองค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลวัดหนองก๋าย จำลองที่ด้านโรงเรียนวัดหนองก๋าย ฉะนั้นเรียนเชิญทุกคนทุกท่านนะครับเด้อ นะครับ ตอนนี้พักก่อน อีกสักครู่ ตอนนี้พักก่อนเด้อ เพราะว่าทั้งเครื่องเสียงเปิดเพลงเนี่ยนะครับ เริ่มส่งเทวดานะครับ อันนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่ ศรัทธาได้ร่วมประกอบหลายพิธี ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เช้า เราได้ร่วมกันในการที่แห่ผ้าบูชาสบายทิพย์ ที่คุณโยมศิวัฒน์ สุเปรม ได้เป็นเจ้าภาพผ้าบูชาสบายทิพย์ 100,000 บาท และถวายปัจจัยในการประกอบพิธีกรรมทั้งหมดอีก 300,000 บาท เป็นปัจจัยทั้งสิ้น 400,000 บาทในการประกอบพิธีกรรม อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ยุพดี ที่ได้เป็นเจ้าภาพบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหารเก่าแก่ดั้งเดิมนี้นะครับ เป็นปัจจัยทั้งหมด โอ้ย หลวงพ่อนะครับ เจ้า ตัดเลยไหม เป็นปัจจัยทั้งหมด 1,100,000 และถวายค่าไฟอีก 700,000 บาท ครับ ส่งสถานีวิทยุ จะตัดเลยไหม 2 ล้านบาท เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง ถือว่าเป็นบุญใหญ่ในวันนี้ ตอนนี้นักเรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้พักผ่อนที่ศาลา แล้วจากนั้นพี่ เจ้าที่ทั้งหมดด้านล่างนะครับเนอะ และชุดคณะกรรมการบ้านเราพ่อหลวง แล้วแต่ละกัน จะบอกให้ตัดให้ถ่ายตอนไหนก็บอก ช่วยกันจัดสถานที่